kuambila mukaji ne. J'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Nemvudija bisama bia mafu eba. Tu enfanteras avec douleur. Newikala bua kulela ni bisama bia Et tes bungi. désirs se porteront vers ton mari. Majinga eba neikala matangidija anu kudi bayeba. Et lui dominera sur toi. Ni yeya neakukokesha. On peut encore ajouter, Tudi bua kusakidila kabidi. J'aimerais que l'on ajoute Psaume Tudi tusakidila mukanda wa misambu. 84, Chapitre wa 94. Psaume 84, Misambu 94. 11. Verse wa 11. La Bible dit, Bible udi wamba nunku. D'abord je, commence, je lis le verset 6 Ngani et mbani 7, verse et muisambo puis je vais sauter pour le 11. Nshisha nkoye pindeni wa Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Badiesa singaba badi bakweyemena wewa. Ils trouvent dans leur cœur de chemin tout tracé. Badi basana mu mioyo yabu njila mimana kuseba. Ils trouvent dans leur cœur Badi basana mu moyo wabo les chemins njila tout tracés. mimana kuseba. Amen. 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 Lorsqu'ils traversent la vallée de Baka, Adi basambuka chibandabanda cha Baka. ils la transforment en un lieu plein de sources. Badi bavuija chibandabanda achi chishala mwaba mula ntente ni mishimi ya mai. Et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Ni mvula ubwikila cho chibandabanda achi ni mabenesha. La vallée de Baka, Chibandabanda cha Baka. c'est la vallée qui est pleine de pierres. Nchibandabanda chitu chula ntente ni mabwa. Mais quand ces gens-là arrivent dans cette vallée, Kadi diba didi bantu abu bafika mu chibandabanda achi. ils transforment cette vallée. Badi bashintulula chibandabanda achi. Amen. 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 J'étais où? Ok. Excusez-moi vraiment. Filayi lusa. Je saute vers 11. Ngai pindeo ku verse wa 11. Mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. Dituku dimoyela mu mbalanda yeba sindi ita matuku chinunu kwa chanana. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu Mema ndi muswa kuimana ku chibweledi cha nzubu wa nzambi wanyi. plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Amutu akuyeka somba mu ntenta ya chikisu. Car l'Éternel Dieu est mon soleil et un bouclier. Bwalu wa chendelele nzambi sinjiba ni ngabu. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Wachendelela udi ufila ngasa ufila ni butumbi. Il Amen. ne refuse aucun bien Amen, à amen, amen. ceux qui marchent dans l'intégrité. Amen. Bwa aba badi benda ni moyo mololoka wachendelela kaya kubaghala chintu nasho chimwa. Il ne refuse aucun bien, Kenu ughala chintu nasho chimwa. aucun bien Chintu nasho chimwa. à ceux qui marchent avec intégrité. Kudi aba badi benda ni moyo mololoka. On peut incliner nos têtes. Tudi bwa kwinika mitu yetu. Oh, wachendelela, Wachendelela. Zambi wachendelela, Wachendelela. wachendelela, Zambi wetu wachendelela. Zambi mwena jinanga, Mwena jinanga. oh mwena jinanga, mwena jinanga. mwena jinanga, Zambi wetu wachendelela. Zambi mwena mabaje, Mwena mabaje. oh mwena mabaje, Mwena mabaje. oh mwena mabaje, Zambi wetu wachendelela. Zambi mwena bikono, Mwena bikono. oh mwena bikono, Mwena bikono. oh mwena. Mikono Nzambi wetu wa tshiendelela. Luayi tumukukuile. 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 Oh, tumukukuile. Nzambi wetu wa tshiendelela. Luayi tumusamune. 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 Nzambi wetu wa tshiendelela. Meme tshiena musue kuenza bu Yudasa. Moyo mubi. Moyo mubi. Moyo mubi. Haleluya. Tshiena musue kuenza bu Yudasa. Moyo mubi. Mwami Imana kundoe kukuishi. Alléluia. Jina la Yesu. Haleluya. Imana kukuishi. Jina la Yesu. Yesu wakatufwila pamoja muchamakani muchamakani. Haleluya. Mashine maye. Seigneur Jésus, toi le Dieu surnaturel, toi la grande colonne de feu, toi la gloire de la Shekinah. La scène est maintenant favorable, Seigneur. Écarte l'individu de la scène. Écarte les humains de la scène. Écarte l'incrédulité, Seigneur. Prends place maintenant. Confirme ta parole pour la gloire de ton nom, pour la honte de Satan, l'ennemi. Père, si quelqu'un est venu ici, comme ces Grecs qui avaient dit, messieurs, nous voudrions voir Jésus. Nous sommes ici pour leur présenter Jésus-Christ, la parole. Viens maintenant, Seigneur, laisse-toi voir par tes œuvres, par tes caractéristiques, afin que nous sortions de ces lieux étant bénis, nous sortions de ces lieux étant consolés, nous sortions de ces lieux étant réconfortés pour ta gloire au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. J'aimerais ajouter encore une portion de la parole. Nisakidila kabidi tshituha tshia diyi dia Nzambi. C'est Matthieu chapitre 21, verset 22. Matayi chapitre wa 21 verset wa 22. La Bible dit, Bible udi wamba nunku. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous les recevrez. Amen. Amen. Dites Amen. Amen. Tshionso tshinualomba ni ditabuja mu disambila ni nutshireta. Oh, j'aimerais que nous puissions comprendre bien les termes. Ndi musue ni tumvue bimpe miaku. Lorsque la Bible dit de tout, Adi Bible wamba ni bionso. il s'agit évidemment de tout. Mbuena kuamba ni tshia bushuwa bionso. Amen. Amen. Alors ce soir, nous sommes revenus encore Ndiye dilolo ni tualukile kabidi. pour parler de notre sujet du dimanche, Bua kuakula pa tshiena bualu tshietu tshia mu dia lumingu. Qui est tes désirs se porteront vers ton mari et lui dominera sur toi. Tshidi tshinyika dina ni majinga eba neikale matangila anu kudi bayeba ni yeye Nous neakukokesha. saluons chaleureusement les serviteurs de Dieu à notre droite. Nye tusekelela bena mudimu ba Nzambi badi ku dia balume dianyi muoyo wa disanka. Alors c'est ça le sujet que nous allons exploiter. Ke tshiena bualu tshituikala bua kutata. Mais j'ai pensé prendre un petit sous-thème. Kadi mu tshiotshi tshiena bualu tshinene atshi ndi muteta bua kuhatula momu ka mutu ka diyisha. Je vais tirer cela de un roi. Ni nkahatula mu bakalenga wa kumudilu. Attendez, je retrouve ça. Anyi injilai anyi nkeba mpetulula muaba awu. 1 Roi chapitre 17. Bakalenge wa kumudilu chapitre wa 16. À partir du premier verset. Kubangila ku verset wa kumpala. Élie le Tishibite, Eliya wa ku Tishiba, l'un des habitants de Galad, umwe wa ku bantu bavua basombele mu dit à Galada, Akab, wambila ya Akaba ne, L'Éternel est vivant, wa tshiendelele udi ne muoyo, le Dieu d'Israël dont je suis serviteur. Nzambi wa Isalele undi nkuatshila Il mudimu. n'y aura ces années ni rosée ni pluie, Mu bidimu ebi nansha lumuma nansha mvula kabiakuloka, sinon à ma parole. Anu meme muamba. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Ke wa tshiendelele kuambila Eliya wamba ne, Pars d'ici, umbuka muaba eu, dirige-toi vers l'Orient nda ku mubandu, et cache-toi près du torrent de Kérit, kasokoma pabuipi ne kasulu aka qui est en face du Jourdain. Kadi kikala tshimona mesu Tu ni boiras de l'eau du torrent Newikale wanwa mayi et a kasulu aka. j'ordonnerai au corbeau de te nourrir là. Ni ntumina bikololo bua bikudishila muaba awu. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel. Yeye kuya ne kuenza bilondeshila diyi dia Et il wa tshiendelele. Alla s'établir près du torrent de Kérit qui est en face du Jourdain. Yeye kuya kasomba pabuipi ne kasulu ka Kerita kadi tshimona mesu ne Yadena. Les corbeaux lui apportaient du pain Bikololo bivua bimutumina diampa et de la viande le matin, ne munyinyi mu dinda, du pain et de la viande le soir. Diampa ne munyinyi Et dilolo. il buvait de l'eau du torrent. Ne avua umvua nyota uvua unua mayi a ku musulu. Amen. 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 Et comme je l'ai dit, Mundi mubuamba, les sous-thèmes de ce soir, je vais l'intituler Mutu wa diyisha dia dilolo edi udi nunku: La livraison à domicile. Diyeshilangana dia bantu bintu kumbelu yabu ku nzubu yabu. Amen. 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 La livraison à domicile. Difidila dia bintu anu ku lubanza lueba. J'espère qu'avec l'évolution de la technologie actuellement, Ngela meji ne bitangila ne mushindu udi mamanya maye kumpala, les gens qui utilisent les téléphones Android ici, bantu badi bakuata mudimu ne telefone ya Android, ou même ceux qui suivent la télévision, nansha badi balonda télévision, ils savent que dans les pays développés, mbamanye ne mu matunga mashidimuka, et d'ailleurs cela est arrivé même ici chez nous. Tshikadi too ne muetu munemu emu. Donc quand vous voulez quelque chose, Paudi ujinga tshintu kampanda, vous n'avez pas forcément besoin de vous déplacer et aller au supermarché. Kuena muenzejibue bua kuya mu tshisalu peshi mu supermarché bua kasumba to. Amen. Amen. Donc quand vous voulez quelque chose, Paudi ujinga tshintu, donc vous pouvez faire la commande à partir de chez vous udi mua kusombela anu kumbelu kuebe aku, et la maison de vente va vous livrer à domicile. Wewe kufidila makuta anu kuebe aku bantu badi banabu balua ne tshintu bakushila natshi kuebe. Amen. Amen. Donc vous n'avez pas besoin de vous déplacer. Nanku kuena muenzejibue bua kutenda. Donc vous trouverez sur les réseaux sociaux, il y a des gens qui mettent par exemple des articles, des habits et tout ça, et on dit qu'on vend en ligne. Ni utangila luntandala bateka bena bilamba bena telefone bena bisabata bamba ne badi babianyina anu ku luntandala aku. Et quand vous demandez, Ne paudi ukonka, si vous n'êtes pas dans l'esprit, wewe kuyi mu nyuma wa si vous ne connaissez pas cela, vous allez vous demander. Wewe kuyi mumanye bualu abu ni Comment cela est-il possible? Ni bienzeka? Parce que lui va à Kinshasa et moi je vis à Mbujimayi. Wewe udi ku Kinshasa meme mu Mbujimayi. Peut-être c'est lui qui vend là. Misangu mikuabu udi uhanawu. Il n'a même pas une boutique construite comme ça. Kena nansha ne boutique budi Mais néanmoins, il a les articles à vendre. Kadi udi ne bisabata bilamba bionso. Oh, quand vous vous voyez, Paudi wewe umona, vous n'avez pas besoin de demander la référence de sa boutique. Kuena muenzejibue bua kukonka ne boutique buende butu. Parce que ce qui est de la boutique, Tshidi tshitangila muaba. Cela ne vous préoccupe pas. Atshi ki mbualu buebe. Ce que vous, vous devez faire, c'est quoi? Udi wewe ne tshia kuenza, Faites votre commande. Lombesha tshintu. Amen. Amen. Donc la technologie nous a facilité la tâche. Dimanya ndituhejila malu. Peut-être j'ai besoin de ce micro. Ndi mua kuikala njinga tshikolokolo etshi. Mais on ne le vend pas ici à Mbujimayi. Kabayi batshihana mu Mbujimayi emu to. Je trouve que Mmona ne Maison Alibaba vend ça en Chine. Alibaba udi uhana micro eyi mu Chine. J'écris à la maison Alibaba. Mfundile mpindieu bena Alibaba. La maison Alibaba va te dire Alibaba neakuambile ne par la voie de la carte bancaire, tu peux payer. Ah, kuitshile pindie ni carte bancaire udi bakungumusha makuta. Et nous, nous allons t'apporter les micros à Mbujimayi. Etu ni tuloku kweshi Donc, micro ya je vis à Mbujimayi, mais j'achète quelque chose en Chine. Bwene kwamba ni meme usombele mu Mbujimayi nsumbile chintu ku Chine. Je vis à Mbujimayi et j'achète quelque chose en Turquie. Meme ku Mbujimayi nsumba chintu ku Turquie chi. Je vis à Mbujimayi et j'achète quelque chose à Kinshasa. Meme ku Mbujimayi nsumba chintu ku Kinshasa. Donc cela est rendu possible par la voie de la technologie. Chintu achi batu yejila nachi kudi mamanya. Et le monde que vous voyez, Ni buloba bunudi numoneko. Il ne fait que copier ce que notre Dieu fait. Batu batetu. Amen, amen. Tuweza. Avant que la technologie n'arrive là, Kupala kwa bene mamanya kufika mwaba. Notre Dieu avait déjà commencé avec la livraison à domicile. Nzambi wetu katu mubanga ni kulubanza ni kulubanza. La livraison qui se fait dans les réseaux sociaux, Bidi byenzeka mu lutandala. On va te demander de payer les frais de livraison. Ni bakwambila ni futile udi kukwesha unjila. Donc si par exemple les chaussures, nous les vendons à 100 $, Etu ane bisabata kundola tu ajoutes 5000 pour les transports. Tenteka 5000 wa udi. Mais la livraison à domicile dont je parle, Kali pide livraison ninga. La livraison de notre Dieu, Eu mwa Nzambi wetu. Cette livraison n'a pas besoin de votre transport. Nzambi ukutumina chintu chenze. Cette livraison n'a pas besoin de votre effort. Nzambi kali ushingano ditachisha. Ce que tu dois faire, c'est quoi ce soir? Wewe cha kwanza Fais simplement ta commande. Wewe lombesha lu. Quel que soit ce dont tu as besoin, Udi ukebe ni chini ni tu chini. N'as pas besoin de te déplacer. Wewe mwenza Jehova kute. Fais la commande à partir de là où tu es. Amen lombesha chintu ani mwabudia. Peut-être que tu ne te déplaceras pas vers la chaire. Nzambi kwa kumbuka mwa kufika. Alléluia. Amen. Peut-être que tu ne viendras pas pour que je te pose la main. Nzambi kwa kula bwani kute. Mais le Dieu de Branham, Kadi Nzambi wa Branham. Le Dieu d'Élie, Nzambi wa Elia. C'est lui pendant le temps de crise Yeye kiutu mu chikondo cha qui luko. A envoyé son serviteur Élie. Utu mutumini mutuma mwana. Il lui a dit, va au torrent de Kérit. Da kukumushima wa Kelita. Au torrent de Kérit. Kumaya Kelita. Dans une brousse. Mu chisuku. Qu'est-ce que je vais faire là-bas? Va là-bas. Nda kuntu aku. Comment je vais manger au torrent de Kérit? Bishi. Ce n'est pas ton problème. Abuki mwalu bwa bato. Comment je vais manger? Ite bishi. Ce n'est pas ton problème. Haleluya. Abuki mwalu bwa bato. Est-ce que tu peux dire Amen? Kwa kumpesha amen. Comment je vais étudier? Ndo kalasa. Ce n'est pas ton problème. Abuki mwalu bwa bato. C'est il te dit va à l'université. Yakukwambia nda ku university. Va à l'université. Nda ku university. Amen, amen. Amen. Parce que lui, Walu yeya. Il est le Dieu de la livraison à domicile. Yeye Nzambi utufilile bito. Ce soir, Lolo etu. Dieu va livrer quelque chose à ton domicile. Nzambi nya yeshe muntu kampa. Ce soir, Lolo etu. Dieu va te livrer quelque chose à domicile. Nzambi nya kweshila chitu chikampa. Ce soir, Lolo etu. Dieu va te donner ta guérison à domicile. Nzambi nika kweshi londo lolo. Ce soir, Lolo etu. Dieu va te donner ton mariage à domicile. Nzambi nika kwesha dibaka dia bantu mwabawu. Amen. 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 Élie est parti au torrent. Eli yokuyo kumushulu ako. C'est tout ce qu'il avait à faire. Kichonsu chivuyini cha kwenzi. Arrivé au torrent, Ali ufika kumusulu. Je m'imagine qu'il a eu un siège. Chifanikizile ni wakani kumva katulu. Ye kubungile. Les hommes des lettres, Ba badi bafunda. Les hommes de science Ah, bamanyi. Qui entendaient ça. Bavubumva chintu ati. Élie a dit Eliya wakamba que la parole de l'Éternel lui a été adressée. Dija wachendelela divudilo kudi. Et que l'Éternel lui a dit, Wachendelela vumwana. toi va là-bas, Nda kuntu aku. J'ordonnerai au corbeau. Ni ntumina bikolelo di. Amen. Amen. De t'apporter à manger là. Bwani bikutumina chakuja kwinako. Les gens pouvaient se demander. Bantu ofuwa kutikonkanya. Les corbeaux apportaient à manger à un homme. Bikololo bitumina muntu chakuja. Les corbeaux ont des mains. Bituni byanzani. Hein? Les corbeaux ont des pieds. Bwakukwata lwesu, bwakulambakaja. Bituna sheni makasani. Hein? Les corbeaux. Bikololo. Biji bikabihete kwi. Haleluya. Nashibyo bilamba biteka bambile chikololo ni lwa tuyuka muwechi nichilo kwata. Kati Nzambi wambani. Hallelujah. Nituma bikololo. Amen. Hein? corbeau, Nzambi wamba ne tshikololu. Cela veut dire le corbeau. Wene kuamba ne tshikololu. Tu n'as pas à te demander comment. Kwene bua kubanga. Ce n'est pas ton problème. Abu ki mbualu buebe to. J'aimerais te dire ce soir, Sukuambia dio leo. Ne te pose aucune question Kudiedi lukonko na sur solo. Ce que Dieu va te dire ce soir. Atshikala Nzambi bua Ne kukuambia dio te leo. pose aucune question, ma soeur, Kudiedi lukonko to. Sur ce que Dieu va te dire ce soir. Atshikala Nzambi bua kukuambia dio leo. Si Dieu te dit, Nzambi yeye mukuambile ni. Viens ici, Lua ku muaba eu. Toi obéis seulement. Wewe ulua kwanu. Viens. Si Dieu te dit, Yeye mukuambile ni. Va simplement toucher là-bas, Nda lenga anu muaba awu. Ce n'est pas ton affaire. Abu ki mbualu Va buebe to. simplement. Wewe uleja lenga anu muaba udi bakuambila awu. Si Dieu te dit, Nzambi yeye mukuambile ni. Prends ici l'argent, Kwata ambu ata makuta muaba eu. Toi prends simplement. Wewe wakidila anu Ce makuta. n'est pas ton problème. Ki mbualu buanyi meme. Comme c'est lui qui a dit. Bu mudi bini yeye udi kwa. Frère Branham dit, Branham udi wamba ni. Dieu, Nzambi. Notre Dieu ici, Wetu Nzambi eu. Il est capable Mufudisha. D'ébranler la terre dans ses fondements Wa kunyukusha bulaba mushi. Avant qu'une seule parole de sa bouche ne faillisse. Kumpala kwa didi mwele ya mukala diende Il kuambila. peut détruire tous ces mondes Udi bua kubutula bulaba bujima. Avant qu'une seule parole de sa bouche ne faillisse. Kumpala kwa didi diende kurangila. Il n'est pas comme toi et moi. Yeye kena bu wewe ni meme to. C'est pourquoi la Bible dit dans Psaume, Ke bua kayi mu Misambu Bible udi wamba ne. Chapitre 6. Misambu chapitre Misambu. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Ba disanka mbadi bakueyemena. Ils trouvent dans leur cœur des chemins tracés. Badi basangana mu muoyo wabu njila mimana kuseba. Qui a fait de l'Éternel son appui ici? Udi weyemena wa Tshiendelele muaba eu nnganyi? Qui a fait de l'Éternel son appui? Udi weyemena wa Tshiendelele muaba eu nnganyi? Toi qui as fait de l'Éternel Dieu d'Abraham ton appui. Wewe udi muvuija Nzambi wa Abrahama. Oh, ce soir, j'aimerais te dire, Tshiendelele kuambila ni. Tu n'as pas besoin d'effrayer le chemin. Kuena bua kudihandila njila to. Tu n'as pas besoin de tracer le Kuena chemin. muenzeji bua kudihandila Le njila. Dieu d'Abraham Nzambi wa Abrahama. A déjà tracé le chemin. Kukuhandila njila. Oh, frère Branham dit, Branham udi wamba ni. Le Seigneur Jésus-Christ, Mukalenge Yesu Kristo. Il est la voie de sortie de la crise. Yeya ki ntuka mu lukota. Pour sortir de cette crise, Bua kupatuka mu lukota. Jésus-Christ ce soir, Yesu Kristo. Il est cette voie-là. Yeye ki ntuka. Oh, quand lui dit que tu dois sortir, Padiye wamba ne tu sortiras certainement. Upatuka. Amen. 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 La Bible dit, Bible udi wamba ne. Lorsqu'il traverse la vallée de Baka, Adi bantu abo bayita mu tshibandabanda tshia Baka. Ngele meji ni muaba eu kudi muntu udi muikala mu tshibandabanda tshia buena tshidi bamba etshi Amen. Mu tshibandabanda tshidi tshiotshi tshiula anu ntente ni mabua wewe ni nyota ya mai kwene ni muaba wa kumbuile to mu tshibandabanda tshia Baka kakwene muaba wa kujima to mu tshibandabanda tshia Baka kakwene muaba wa kuhanyina tshintu bualu mutshanu mbwebwa kadi wa Tshiendelele udi bishi il dit, Udi wamba ne. Lorsqu'il traverse la vallée de Baka, Adi basambuka mu tshibandabanda tshia Baka. Il la transforme Bobu bantu abo badi bashintulula tshibandabanda atshi. En un lieu plein de sources. Tshishala muaba mula ntente ni mishimi ya mayi. J'aimerais te dire ce soir, Kuambila dilolo edi ne. Un enfant de Dieu Mwana wa Nzambi. Peut arriver à un endroit Udi bua kufika muaba où tout le monde dit, udi bantu bonso bamba. Ici c'est impossible de réussir. Abo we kutanta. Mais toi, Kadi wewe. Tu peux transformer la vallée de Baka Kushintulula tshibandabanda tshia Baka. En un lieu plein de sources. Tshishala muaba mula ntente ni mishimi ya Parce mayi. que ta présence Bualu buikadi bueba. Peut même transformer l'enfer dans la gloire. Budi bua kushintulula ngenu ushala butumbi. J'ai toujours dit, Tungamba ne. Si un jour je me retrouvais en enfer, Meme mudisanga dikuabu mu ngenu. Donc alors sachez que Numanye ne. ça là, Tshiotshi atshi. C'est même ça la gloire. Ke butumbi buine. Amen. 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 Parce que l'enfer, Bualu ngena l'enfer, la détournement ngena wa ne kukengeshangana peut pas me retenir. Kena bua kundama mema to. Quand moi j'arrive à l'enfer, Mema fika mu ngena. L'enfer va renoncer. Ngena ni abenga ni eu. L'enfer va dire, Ngena ni amba pas toi. Bua eu to. Hein? Toi qui es dans la vallée de Baka, Wewe udi mu tshibandabanda tshia je Baka. suis venu te dire ce soir. Ndi mulue kukuambila mu dilolo edi ne. Ki Nzambi udi ushintulula tshibandabanda atshi to. Haleluya. Haleluya. Hein? Bible kena wamba ne wa tshiendelele udi ushintulula tshibandabanda atshi. Aa. Wewa jata wewa luma kaseba mu tshibandabanda atshi. Oh, ah kabiena biende to tuyaya kukatala. Jata wewa mu tshibandabanda atshi. Amen. Oh, ah, malumu ma kakuena tshintu tshiende to jata wewa mu tshibandabanda atshi. Haleluya. Tudi bumbula muaba eu ndi musoutenir majimba a bungi kabiyi bifile to. Est-ce que wewe ukamufika muaba au? Jata mu tshibandabanda atshi. Amen. Buenzeji bua buikejanganyi bueba nebushintulule mbuebu ayi mu Amen. misulu ya mayi. Amen. Amen, amen. Amen. Amen kabidi ne amen. Amen. Amen, amen. Amen. Presence wa Muana wa Nzambi udi ne tshia kushintulula malu nansha mu tshitunga tshidi usombela. Amen. Frère Branham udi wamba ne, tuetu aba tudi bafudishe bua kufuka buloba buhiabuhi butudi ne tshia kusombela, tudiumvue batshiankama. Haleluya. Tudi tuetu tomate tuetu tuetu tushilangane ne tua bantu bakuabu. Ah. Tudi yetu nshima tuetu mishilangane ne ya bantu bakuabu. Tuendela yetu mashinyi mashilangane ne ya bantu bakuabu. Eh? Ta présence ce soir Buikadi bueba dilolo edi doit changer la vallée de Baka. Budi bua kushintulula tshibandabanda tshia Baka. Ta présence dans ta famille Buikadi bueba mu diku dienu doit changer la situation de ta famille. Budi tshia bua kushintula. Ce n'est pas pour rien que Dieu t'a appelé au message. Ki mbua tshianana ne Nzambi mukubikile ku Quand message Dieu to. a appelé Joseph, Akabikila Nzambi Joseph. il a fait de Joseph Wakamuvuija la bénédiction pour l'Égypte dibenesha bua Egypte et aussi la bénédiction pour toute sa famille. Ne dibenesha bua diku diende dionso dijima. Amen. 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 Hallelujah. Tuetu katuena ne tshiakala tutshina malu to. O malu akole ku mujima iti yayi kukatanga. Wewe udi mufuana kukoka bia kukatanga abi kubiteka. Eh? Tuetu tudi ne bukokeshi bua kuhongolosa. Eh? Wewe. Manga adi mpongo awo. Manga awo mbadi batentula Nzambi. Ah. Eh? Ah. Je, ce soir, Dilolo edi. Branham mutuambile ne makuta adi mu banque yonso eyi Nga Nzambi. a Nzambi wetu. Amen. Dilolo edi Hallelujah. nituye mu banque tuangata makuta. Amen. Ah, me muine nyiso kuamba ne kuakushuka bua kuya ku banque to. Amen. Wewe dilolo edi udi wenza lukoma. Amen. Nzambi wa Branham yeye ngayenda ni atuma banjelu bende ku banque ni bayakangata franga ni balobeta babanyi. Amen, amen, amen. Angatayi franga. Amen. L'expectative. Dindila ne mioyo kulukulu. 17 Dishe matuku muanda muteketa. mai Ngondo muitanu. 1951. Tshidimu tshia 51. Paragraphe 44. Kasumbu ka milongo ka 44. C'est comme Dieu avait dit à Élie. Mbienza anu bu muvua Nzambi muambila Eliya. Monte et assieds-toi là au torrent de Kérit. Banda naka ne sombele wewe anu ku musulu wa Kerita aku. C'est tout ce que tu avais à faire. Ki tshiuvu wewa ne tshia bua kuenza. Anyi ambila diabulu dilolu edi ne, udi muenze erreur bua kundekela mfika muaba eu. Amen. Muambila kabidi ne udi muenze erreur. Udi muenze erreur bua Ambila disama diebe adi ne udi muenze erreur. Udi muenze erreur munene. Ambila bualu buebe abu ne udi muenze erreur bua kundekela mfika muaba Udi eu. muenze erreur. Bu mukadi wewe mumane kufika anu muaba eu. Amen, amen. Lidilolo dia lelu. Hallelujah. Angata biudi muluile. Amen. Branham dit, Branham udi wamba ne Monte et assieds-toi au torrent. Banda naka somba ku musulu wa mayi. J'ai ordonné au corbeau de te nourrir. Nga mutumine bikololo diyi buanyi bilue bi- Oh là là! Kelekele. On disait que cet homme était fou. Bavua bamba ne Eliya wahadi. Vous savez, Nudi bamanye pour avoir fait une telle prédiction, bua muvuyi mufile diyi dia tshiprofete dia nanku que le Saint-Esprit lui avait parlé, dia ne nyuma muimpe mumuambile ne sinon à sa parole. Avez-vous déjà entendu pareille chose? Dieu lui avait dit. Il avait crié en Dieu et il est allé directement au torrent. Et il s'est assis. Chaque matin, des corbeaux venaient là, lui apportant la nourriture. Kati nshima ya bwena ikadi ya bwa bungi bwa dikenga emission ya kuwesha bani kadi anu yani lelu kwena uje to bwa lumitesi lelu kwena uje to uje kebeni wa hata kakule kendaka ujendeka utorande kerite tudi tuja tuimashi. Il est resté assis là. Wakashala musomba muaba au. Kavuni uye ku mudimu. Kavuni uye ku mudimu. Kavuni wenze tshinyi? Tutu tuenzele adi tudifanyikile ne ni mpeta bualu ni ngenza mudimu. Udi mumvua? Tshiba tshidi uteka anu ne. Amen. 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 Bible d'ailleurs udi utuambile ni c'est afin que vous vous couchez tard Nutu nulala diba dimana kuyita tshianana. et que vous vous réveillez tôt. Nubikanga tshiatshia. Pour ces Élie, Bua basungula benda. c'est pendant qu'ils dorment Adibu batshidibu bala. que lui prend soin d'eux. Adi Nzambi bokoluela. C'est pourquoi Jésus nous a dit, Polka Yesu mutuambile ni. ne vous inquiétez pas du lendemain. Kadu diabakeni bua malaba. Ne vous inquiétez pas du lendemain, paradoxe. Diabakeni bua malaba. Comment je vais manger, ce n'est pas ton problème. Abuki mwali bwe bato. Comment mes enfants vont étudier, ce n'est pas ton affaire. Comment je vais m'habiller. Ni voile bishi. La grossesse est déjà à terme. Eh, difu dikaji. Mais je n'ai rien acheté. Tshiena mujile mwana na Je n'ai rien pour mon Tshiena bébé. nasha tshintu tshimue. C'est pour toi que je suis venu. Wewe kiundi muluila. C'est pour toi que je suis venu. Wewe wana kiundi muluila. Branham dit, Mwana udi wamba ni les corbeaux bikololu sont les types de prédicateurs. Si mufwanu wa bayishi. C'est le type de prédicateur. Mufwanu wa bayishi. Les prédicateurs qui font quoi? Bayishi badi benza bishi. Qui servent Élie. Badi badisha Elia. Amen. Amen. Donc nous, Tetu. nous sommes des corbeaux Tetu ni bikololu. parce que nous servons Élie. Bua tudi tukatekela Elia Et si nous sommes des corbeaux, Tuikale bikololu. je vous ai apporté ce soir Anu tumina dilolu Elia. la nourriture dont vous avez besoin. Kudia tulu nukeba. Si tu as besoin du mariage, Ukeba dibaka. c'est ce que je t'ai apporté ce soir. Kutuadila. Si tu as besoin du travail, Ukeba mudimu. c'est ce que je t'ai apporté ce soir. Mudimu kutuadila. Si tu as besoin d'argent, Wewe ukeba falanga. beaucoup d'argent, Falanga ya bungi. beaucoup d'argent, je dis, Falanga ya c'est ce bungi. que je t'ai apporté. Iyindi Si mukutumina. tu as besoin de ta parcelle, Wewe ukeba luwa. c'est ce que je t'ai apporté. Iyindi mukutumine. Pourquoi ça? Recevez tout ce que vous voulez. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Recevez cela. Recevez cela. Recevez cela. Recevez cela. Recevez cela. Oui, merci. Haleluya. Tuetu tudi mukaji musela. C'est vrai. Nous n'avons pas besoin d'aller nous débrouiller. Katuena ne bua kuya ditambakena to. Hein? Mukaji adi ni mulume mulenga. L'homme lui fait toujours des surprises. Mulume utonu mutu Hein? bintu bia bimushitula. Udi anu musomba nunku emu umona bamutuadila nkanzu mulenga. C'est ça la livraison à domicile. Kikulubanza C'est ce kikulubanza. que Jésus-Christ fait pour son épouse. Kitshidi Yesu ujingila mukaji musela. Jésus-Christ Yesu Kristo. n'a pas besoin que tu te déplaces ce soir. Ki muamba ne utenta mukaji oledi to. Toi qui avais le projet de te déplacer, Wewe ujinga kutenta muka. je te dis, Ni nkuambile ni. reste là où tu es. Somba muaba udi aho. La livraison Di livraison. se fait à domicile ce soir. Bakueshila anu kueba. La livraison se Bakueshila. fait à domicile ce soir. Bakueshila kumbele. Frère Branham dit, Udi wamba ni. Dieu a des milliers et des milliers d'anges à son service. Nzambi udi ni mintuta ni mintuta ya banjelu ku mudimu wende. Quel est alors le travail des anges? Bidi mudimu wa banjelu mudimu kayi? Frère Branham dit, Udi wamba ni. pendant que nous sommes ici Patudi muaba eu. et que nous prions, Tusambila. les anges de Dieu Banjelu ba Nzambi. passent là avec les paniers Badi bayita ni pour recueillir nos prières. bua kuangata Il masambila. recueille les prières des saints. Masambila. Il les amène au trône. Anda nawo kungwa. Pas seulement ça, Ki ano il ramène Bire bayingana. sur la terre Kulaba. les objets de vos prières. Didianga muno ku masambila yenu. Branham dit, Mwana udi wamba ni. c'est ce que Jacob avait vu dans la vision. Ke tshivua Yakobo mumona ku tshikena kumona. C'est ce qui se faisait sur l'échelle de Jacob. Ke tshivua tshienzeka tshibandilu tshia Yakobo. Branham dit, Mwana udi wamba ni. les anges quittaient la terre et montaient au ciel. Banjelu bavua banji bumbukila bulaba babanda mulu. Le prophète dit, Mwana udi wamba ni. pourquoi ne pouvaient-ils pas d'abord commencer par quitter le ciel et venir sur la terre? Bua tshinyi kabavua babangila ne luendu luabu ku diulu? C'est sur la terre Abulaba. où on fait des commandes. Ki adi bantu balomba bintu. Est-ce qu'on est là? Le nouveau. C'est sur la terre. Abulaba. C'est ici Abulaba. où nous faisons des commandes. Ki atudi tuenza J'ai komanda. besoin d'une Jeep Ni nkeba mashini. TXL. Ni nkeba TXL. Hein? Kingwa version ya Kalaton. Ah. Hein? Je fais la commande. Ni ngenza komanda. Dilolo jadi musomba. Enda wenze commande. Amen. Munda mwa moyo weba. Amen. Enda wenze commande. Amen. Nikutuishile ni wewe ni chitabuja kwa kuwa tuko kuimwana tata. Amen. Nzambi wetu kingwa akwambile ni bo udi mwenze commande cha bushuwa mema tukwaondeka ka yene yende to abimbi abana ba bantu. Ah. Udi mwenze commande mema bintu bidi abato amai mbijanguluka kibwaluka ikimbifika abi mbya bana ba bantu. Tu. Mukalenge Yesu wetu twetu mubaki wetu twetu ano jiji weze komandaji jitabushi chebe choji jishimata achibanza uchi wangata. Amen. Nzambi wetu, vous savez, quand Jésus est arrivé à la tombe de Lazare, Avu Yesu muya kulukete lwa Lazare. la Marie est venue, Mali yakulwa. elle a bien dit, Yeya kubankujila. bon Seigneur, si tu étais là, Kalenga si tu étais là, Buwe mon frère ne serait pas mort. Tutukavu photo. Jésus lui dit, Yesu ni. ne t'ai-je pas dit que je suis le chemin, la vérité et la vie? Tieni mukwambile kuni mema ni Oui, je sais. Moyani. Ndimumani mukalenga. Kwena wele meji ni njibu wa kumubisha anyi. Na ndimumanya, je sais que quand les saints Mumani ni ressusciteront, abika bansantu. ni abika he. Tutwani ni abika enda. Achi mbintu bya ntantamula. Kichihuyeye wele meji. Yesu kavuwa kule bya ntantamula to. Amen. Après des mois, après des années, Oh, ani mangondi. Yesu yeya uvuwa kule bwa chipika bya chimpalantanta. Amen. Hein? Notre Dieu, c'est aussi le Dieu des urgences. Nzambi wetu Nzambi wa malu a lukasa lukasa. Hein? Branham dit, Branham. Il s'occupe des urgences et des circonstances. Utu utshuka mianda ya lukasa lukasa ne mianda yonso ilualua. Il dit, Udi wamba ne, il est resté assis là, Yeye kushala muaba wa musomba. Il lui remettait, il mangeait. Bikololo bivua bimuheshe biakudia, yeye enda kumba kudia. Dieu, Nzambi il s'agenouillait. Uvua utua binu. Hein? Vous voyez comment Élie faisait? Nwamona muvua Eliya wenza anyi? Il s'agenouillait Uvua utua binu. Et il buvait l'eau. Ne unua mayi. Il a continué. Yeye kutungunuka. Amen. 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 Il s'agenouillait à la source Uvua utua binu ku mushimi. Et buvait l'eau. Ki yeye kunua mayi. Kavua unua mayi wenda wele miawu mutu wewe unua muto. Eh? Udi mumvua anyi? Muntu ulua mu disambila mutshiokakane yonso, mulue kuenza komanda mutshioka nanku, mulue kuenza komanda bayishi wewe ulala. Ndambile bualu bukuabu, Frere Branham udi wamba ne, bamanye bua tshinyi Yudasa uvua muana Yezu. Eh? Branham udi wamba ne, bualu dituku dionso mu disambila dia Yezu avua Yezu uyisha, Yudasa uvua anu ulala, uvua unaya. Eh? Donc adi muanetu ulala muambile ne, bien aimé Yudasa, tabuluka ne ule kuhana Yezu. Ba adi bayishe wewe kuyi bumvua. Pinye tuamba ne tusambilayi. Ni wambila Nzambi tshinyi? Ni wambila Nzambi tshinyi? Udi muwanga tshidi mulue kuenza nyi? Sibokele mushala mulala kumbelu mudi mutshioka. Mumane muine kuditatshisha, kufika ku Tora, ngua ku mayi ushala ubungila. Muntu udi udilowa. Atudi balue ku Tora, tunuayi mayi. Amen. Eh? Tunuayi mayi. Amen. Bualu ambelu wonso a bantu bonso aba badi ne nyota kabena ne mayi to. Eh? Amen. Bantu bonso aba badi bafua nyota bualu lukoto ndukola. Ah. Nyota ini ngamba si nya diyi dia Nzambi. Eyowa. Eh? Ditabuja didi difuma ku bitudi tuteleja. Ah. Bitudi tuteleja mbinganyi? Diyi dia Nzambi dia mu matuku audi ne muoyo. Amen. Ki didi difila ditabuja dia tshinyungisha ngwasa wa butumbi. Amen. Adi witaba ngwasa wa butumbi udi unyunga. Branham dit, Branham udi wamba ne, Lors du dîner, les corbeaux revenaient. Di, diba divua bikololo bialukila. Lors du dîner. Ah, diba dia dilolu, dia kudia tshiakudia tshia dilolu, bikololo bivua bialukila. Ah, diba dia tshiakudia tshia mu munya. Les corbeaux revenaient. Bikololo bivua bialukila. Lui apporter davantage. Bimutumina biakudia bia bungi bipite bia mu dinda. Bikololo bivua bimanye ne, nzala ya bu 12 heures mitamba ya mu dinda. Ah. Wele meji ne Nzambi ki mumanye bualu buebe to. Nzambi mukuwesha anu bana aba muhanga bungi bua nshimiki bakosome. Nzambi udi mukuwesha bana aba dilolu edi mutuma tshikololu bua kukuwesha bikumbana ana ntshishinga. Amen. Ah, wewe mwambe ni amena wangata. Amen. Wewe mwambe kabidi ni amena wangata. Branham dit, Branham wamba ne, vous direz, ni wamba ne, où est-ce que ces corbeaux trouvaient cela? Bikololo abi bivua biyetele bia kudia bihenyi. Je ne sais pas. Meme Branham tshiena nganyi mumanye to. Ke bualu kayi ndi munuambile ne, mu malu a Nzambi katudiedi nkonku to. Ah. Wewe muamba ne bintu ebi tukatu babiumvumvumvua be, mbukutangila anu wewe. Ah. Eh? Ki mbualu buanyi to. Meme ndi tshikololu, ndi mulue kufila bia didi. Wewe muambe ne ndi mukuta, ki mbualu buanyi to. Eh? Ah. Angata papa. Angata bilondeshile nzala yebe. Amen. Branham dit, je ne sais pas. Tshiena nyi mumanye to. Il trouvait des sandwichs quelque part. Bavua baheta sandwich muaba kampanda. Hein? Kabavua ne mampa a tshianana to. Ki mampa a fura adi mishi ntenta. Ta. Malungula onso. Ah, ah. Banjelu bikololu bivua bitumina Eliya mampa mela minyinyi. Ah. Ndila induambila ki mbitudi tuetu tumona muetu munemu bamba ni sandwich ebi to. Ah, ah. Nansha bitu batuambila ni hamburger muetu ebi Eh, ki nyama. hamburger to. Eh? Apa kamunyinyi bunene nunguemu ni bakakoseli tusosiso bua kushima bela momu bamba ni hamburger batuangata bibi tshianana. Mais bikololu bivua bitumina Eli sandwich. Il trouvait des sandwichs quelque part. Bivua biangatshile sandwich awu muaba kampanda. Ils avaient de la viande et du pain. Bavua ne munyinyi ne diampa. Menu akadi onso mashala a verre ne kaleji. To. Aa. Diminu ne diminu didi divulangana bilondeshele ngikadilu wadi. Nzambi wetu katu munanga bisekiseki to. Eh? Nzambi wetu katu munanga bisekiseki to. Utangila mufukayi ne mumutumina kayi fukuitaba. Avukayi ne mumutumina njila uvua muangatanyi. Mubenga. Ye uvuke banu mashi o mahwe. Mashi. Eh? Tuetu ki badi ne bukenji bua kudia bile. Amen. Eh? We ulamba senda mukanga ni mpala bualu bana benu mbalo kumbe. Bualu bua dikema. Eh. Papa. Men ansese yonso udi atuka mu tshisale. Udi muimanye. Nsense yonso mumanye menayi. Nzambi akafika iku Abalahama bavua mueshe tshinyi? Munyinyi. Eh. Ukebeli meme ndokweba wewe. Wewe umpeshe sendama wame mwambi wa nyanyi njakwanu nangwa. Kidi mimwekei. Mpeshe mayi no. Ah. Nyinkubeneshe. Amen. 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 Yoku Nzambi tshilolu etshi bu mudi yeye munanga minyinyi atula kaleji mu nzubu buebe. Amen. Nzambi atula sendama mu nzubu buebe. Amen. Ninungambile ni wabanye evanjili wa bena mpente. Frère, kakwena evanjili wa bena mpente to. Eh? Tuetu ki bena mpenta. Exact. Eh? Bena mpenta tuetu. Na yeri nyindo kunwa kuila ha mpenta. Bualu tudi mu tshikondo tshia difesto dia mpenta. Lumingu lushala hanyima lolalaka. Dia lumingu lushala ki divu difesto dia mpenta. Donc tuetu ki bena mpenta. Donc, we tuetu bilamba no bia mali. Bilamba no bia mali. Eh? Miana no ya ba chinois. Oh, tshia mushinga ndi muluata nkanzu wa tshibanja. Ah. Frère, nyiso kunuambila tshilolu etshi ni mu diulu ki muabu wa ba refugie to. Ah. Bantu banyema nzala. Bantu badi banyema nzala ya buloba To. ki mbayaya mu diulu to. Ah, ah. Mu diulu ki muabu wa ba refugie to. To. Eh? Kukatanga bwihya. Kukatanga bwihya batubutele bamba ni tudi ba migrant. Wewe wali mu diulu ke muwaye babaye kubikila ni migrant. Unyema nzala buloba ni tuyakasanga mu diulu. Bafie. Diulu kayi tshina dia tshingenyingenyi adi. Ukata mudimona. Papa, Branham udi wamba ne, Mwamonaka kabyenamu to. Twanyi tushikishilangana nabi anu. Abulaba. Twanyi tudi bilenga anu. Abulaba. Twanyi tulwa tetu bilenga anu. Abulaba. Tuendele mu mashinyi malenga anu. Abulaba. Atwaye mwamonaka ni twetu. Ne ba sœurs. Bonso. Tuetu bonso tudi baluata anu nganzu. Ah. Eh? Eh. Amu amu ki mudi kamuyi malu a malu a ni o eu muvuala bia Turquie eu ah ah. Ah ah. To. Ah ah. Musuka tshia bushuwa. Udi udia diyi dia Nzambi matuku onso awu. Frere, wewe ni nzala udi anu ubungila. Bakuabu badi babungile bua bebu bua nzala. Eh? Papa, udi mua kuikala muule tente ne nyuma muimpe munda, kadi wewe ne nzala, mpekatu idi anu ku mutumba eku. We, udi ne tshishila tshitamba tshia Abrahama nganyi? Udi ne tshishila tshitamba tshia Abrahama muaba eu nganyi? Abrahama kushima witaba ne bua kufila mukajiende Bua nzala. munanga bua nzala anu wewe Mukalenge Yesu wetu tuetu eu. Muela mutshi wa fingi mulau bua nzala anu wewe frere atuka mu nzala. Amen. Tuatukayi mu nzala. Amen. Atukayi mu dikenga. Amen. Tulekelayi evangeli yani o twali tukenga tuyakasanga mu tusakila. Eyowa. Frere Branham udi wamba ne nyuma muimpa ntsheyi tshiani Mu diulu tudi muomu ne muaba. Kadi Branham udi usambila wambila Nzambi ne, Bantu aba badi mumpesha aba, anyi baheshe nzubu mimpe a buloba, baheshe mashinyi mimpe a kuendela a buloba, atuaye mu diulu, ubaheshe ne muaba wa bobu kusomba mu diulu. Ndi mumanye ne bua mu diulu ukamuambila Branham ne, Bawananga ne bakunanga. Kadi bua buloba aha tuanji kusanka koku hetu. Anyi ambayi to. Donc tuetu ke badi biye kufila bana ba bantu kwa buloba. To dilolo edi tudi tuenda luendu lua minyengu mumpala. Ah, tuenza marche de colère. Tudi tuenza marche de colère. Luendu lua minyengu mumpala. Tuenza luendu lua minyengu mumpala. Ah. Tuambe ni biatomukela kabidi kito. Biatomukela kabidi kito. Biatomukela kabidi ki. Biatomukela kabidi kito. Biatomukela kabidi. Malu ebashintuluka. Amen. Malu ebashintuluka. Amen. Malu a muzubu ebashintuluka. Amen. Malu a bana ebashintuluka. Amen. Malu a mudimu ebashintuluka. Amen. Malu a midimu ebashintuluka. Amen. Papa, eu Nzambi kayi eu? Muputishi bua kusungila anu musuka, kadi ulekele mubidi wenda usunsuka. Musuka au udi usomba henyi? Mu mutshi anyi? Papa, musuka au udi usomba munda mua mubidi emu. Branham udi utuambila ne, bu mudi musuka usomba mu mubidi emu, Mubidi eu udi ukeba ne uwudishe mu mushindu mukumbana. Ah. Wewe kuyi muwudishe bimpe to, eh? Udi wenda udieffondre, wenda ubutuka. O tuetu tuyakasanga mu diulu. Muntu udi wamba ne tuetu tuyakasanga mu diulu awu dianshila kumanya ne kakala momu to. Ena siwanzi kusungidibua to. Bualu bantu bayakasanga mu diulu badi banyi balabula disanka dia buloba. Amen. Tuetu tudi tumbuka ne disanka a buloba, tudi tukasanka kabidi mu diulu. Amen. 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 Branham dit, Branham udi wamba nunku. Ils avaient la viande et du pain. Bavua ne diampa ne Je ne munyinyi. sais pas où ils trouvaient cela, Tshiena mumanye ne bavua babiyetela yenyi to. mais ils apportaient cela. Kadi bavua balua nabi. Élie a accepté cela. Eliya kubiakidila. Il a mangé cela Yeye kubidia. et il a vécu. Yeye kushala ne muoyo. Un médecin m'a dit une fois. Nganga buka mukuabu wakangambila ne. Il a dit. Yeye kuamba ne. Frère Branham. Mwanetu Branham. Je ne crois, vous ne croyez pas que Kwenu witabuja kueba ni. ces gens qui poussaient des cris et faisaient des histoires semblables. Bantu bavua bela mbila ne benza bintu bifanana ne mbio biabi. Ne croyez-vous pas que c'est juste de l'émotion? Kwene witabuja ni bintu abi anu difuanyikishile dia malu mu mutu anyi? J'ai dit, Meme kwamba ni non, monsieur. So mwene mwabo. J'ai dit, Meme kwamba ni c'est le Saint-Esprit. Nyuma mwimpa kivubelesha. Il a dit, Ye kwamba ni d'où vient cela? Udi ufuma yeni? J'ai dit, Yeni. Je ne sais pas. Meme ni chani mumanye to. Amen. Amen. Il apporte cela. Ye udi ubatumina nachi. Je l'accepte. Ni chitaba. Je vis de cela. Nshala ni moyo kuchocha. Je ne sais pas d'où cela vient. Chani mumanye chili chifuma yeni to. Dieu Kadi a ordonné que ces choses viennent. Nzambi yeye mutu manu di bwani bintu abi bilwa. Je crois cela. Ningitabusha na. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oui. Eyowa. Il a dit, Mwambani. C'était ça. Timuvobi. Je crois cela. Ningitabusha chintu achi. Frère Branham, ujele meji ni bitu bijibamba bimbi kumbana ni tubihetani. Kimbo alubu etu to etu. To. Amen. Amen. La Bible dit, Frère Branham dit dans les temps de décision, paragraphe 25, Dishe dingedine chikondo cha diangandika kasumukamilo kama kwenye kitano bandu ama. 11 juin 59. Matuku a 11 ngondo wisambo mbuchi mchama kama tano chitema. Et tout véritable serviteur de Dieu, j'avais déjà lu ça hier, je lis vers la fin. Nimbale lwa kundekele. Oh! Yesu wa Nzambi hadi. Aucune bonne chose Kakwene chintu chimpa na shachi mwa. N'est refusée à ceux qui marchent correctement devant lui. Haleluya chiti Nzambi bwa kugala bosu badi benda ni moyo mololo kumpala kwenda. Aucune bonne chose. Tuna shachi mo cha chimpa. Un bon travail, Chimu mwimpa. Un bon mariage, Kadilenga. une belle jeep, Mashini mipa. Une bonne parcelle, Luangu lwipa. Des beaux enfants. Bana bipa. Branham dit, Bana bani. Aucune bonne chose Chintu chimpa nasha chimwa. N'est refusée Kabene bwa kuchighala. À ceux qui marchent correctement devant lui. Aba bosu badi benda ni moyo mololo kumpala Jise kwenda. kukuleje ni jilo lweji kakwena chintu chakubengela Nzambi ta chose chidi wewe nachitishina cho chachilenga uje uchangata. Amen. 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 Tout ce que vous demanderez en priant, Chonso chiwalomba mudisambila. Croyez que vous les recevez Yitabuja ni uchireta. Et vous les recevrez certainement. Ni uchireta pyo pyo pyo. Amen. Amen. Tout ce que tu vas demander, Chonso chiwalomba. C'est ça, faire la commande. Ki kwenza commande. Hein? Notre façon de faire la commande, c'est Wetu quoi? Mushindo wa kwenza commande. Frère Branham me dit, Bana ameni. Dès que nous entrons en Christ, Atu tubole mu Kristo. Il nous donne tout un carnet de chèques, un chéquier. Bali batukolesha kakanda kula ntente ni chèque. Au bas, c'est déjà signé. Kwishaku bakaba toko kuchala. Tout ce que toi tu dois faire, c'est quoi? Wewe kwanza chini. C'est simplement valider le chèque. Cha wewe kuja no chuluke ba. Acquitter le chèque. Ah kuja chuluke. Parce que quand tu tukeba bintu bya mu moto kwikaji mutangijile uto bwali uri wakala bulwila bwa nizambi afila jitalala mujibaka jenda jijini kayumba yumba kimbwalo bujiwe mulwile to wewe udukeba ni wikala utentule tini geste ya mwanenu mujisambile. Oh. Frère Branham mujuamba mu je n'ai pas du temps Chana wa ndipo kuheta tu. jishaji. Branham mujuamba dans les esprits séducteurs, Mudishe dinika nyuma misesu ishi. Je pense paragraphe 52. Ngele menshi. Est-ce qu'on peut trouver ça et balancer là-bas? Je vais lire même à partir de là. Najani batule batuleja kunto. Parce que je n'avais pas prévu ça. Walo chevu mudilongo loloto. Kaso mukamilongo kama kimatano kibichi. Je suis en train de terminer déjà, j'ai lu juste d'abord ça. Kadi ngenda nzikisha. Pas 52. Kaso ngale kama kimatano kibichi. Frère Branham dit, Bana amba nuko. Présentez-moi un prédicateur. Ndeja iko kumuishi. Présentez-moi un chrétien. Ndeja imwene Kristo. Présentez-moi une ménagère Ndeja iku mamu wa kuchikuku. Qui est chrétienne. Mwikale mwene Kristo. Présentez-moi un cultivateur Ndeja ichijima. Ou un ouvrier d'usine Eshi mwene mujimu ningwa kuchaukai. Qui va donner la première place à Dieu en toutes choses. Wikale bwa kuesha Nzambi kabaka. Je vous montrerai là Diba ninduleje mwaba. Un homme Muntu. Qui réussira Uri bwa kutanta. En dépit de tout ce que le diable pourra lui Mu njila. Si ce soir tu es venu ici, Ikala bini udi mulua dilolo, c'est parce que tu as donné à Dieu la première place. Wali muweshe Yesu kaba kakumpala. Quand on demande l'argent pour la parcelle, bua luhangu, pour la construction, bua luibaku, tu essayes toujours de donner. Udi uteta kuba kufila tshiudi na. Pourquoi ça? Bua tshinyi? Tu places Dieu en premier. Uteka Nzambi kaba. Branham dit, Branham wamba ne, présentez-moi une pareille personne. Lejayi muntu wana. Je vous montrerai un homme Meme ninduleja muntu qui réussira watanta en dépit de tout ce que le diable va lui infliger. Chacho diabolo mumwenzele chini. Diabolo ikala muitaba kayi muitaba, wewe udi ne tshia kutanta. Amen. Kakwena muntu udi muteka Nzambi muaba wa kumpala muaba eu to. We mwikala wokwanyele tshianza lungu eu anyeze kabidi tshianza lungu eu muli wo muweze Nzambi muaba wa kumpala tata mu midimu yebe. Amen. Diba didi Nzambi ubenesha bana benda, udi uheta momu makasa. Adi ba tubondo tuhita muaba eu, we kuyili makuta ne ukiba ulukuela makuta a mulambu mu kabondo. Kudi bantu badi ne meji malenga muaba eu, umvua ne muvua muambi uyishemu bua kumudila nansha kazaku kadi kayi tshintu to. Wewe wa nanku amu wewe muaba eu, Nzambi akufukila mfranga. Amen. Nzambi akuvuisha mubanji. Amen. Tudi dijinga ne babanji ba batshina Nzambi. Ah. Babanji ba batua mudimu wa Nzambi mpanda. Ah. Babanji ba bananga mudimu wa Nzambi. Babanji ba baheshe Nzambi kaba kenda. Ki muntu wa weta anu mfranga. Ukamumona pasteur bu kakunuina ku mayi. Kadi pasteur waku wakula ne pasteur muela bianza mupayi. Bon muambi mona ne malu adi anu mudi mumvua musi. Bon wakabikila muambi aku mudimu ngwewa. Nzambi ahesha mfranga badi batshina tshiyi tshienda. Amen. Eh, nyike bakutentekesa. Nzambi anyenga mfranga badi kabayi bamutua mushinga, aheshe badi bamutua mushinga. Amen. Bua baheta kalasa. Un vrai signe passé inaperçu. Je suis en train de lire maintenant. Bua tuetu kuenza commande. Tshimanyinu tshishuwashuwala tshiita bantu kabayi batshimona to. Nkadi ngenda mbala bua tuenza 66. tuenza commande. Kasumbu ka milongo kama 61. Dieu veut que son peuple prie. Amen. Nzambi musue ne tshisamba tshiende tshikale tshisambila. Hein? Ke mushindu wa kuenza commande. Ah. Oh, ah, ah, malu atonje. Malu atonje musomba kumbelu. Nya kutonda kabidi anu bikole. Hein? Diba divuana mumone ne malu akola, uvua munyemene ku tshilu. Atudi tumone ne malu akola, tunyemenayi nawu ku tshioshelu eku. Dieu veut que son peuple prie. Nzambi mmusue ne tshisamba tshiende tshikale Et tshisambila. quand Israël fut si chargé, Diba dia divua Isalele munema bujitu bua buneme, muambule bujitu bua bungi. Ah, avua Isalele mutshiokesha kudi malu. Ah. Et quand Israël fut si chargé, Avua Isalele mutshiokeshibua kudi malu, et qu'il ne pouvait plus aller de l'avant, katshiyi ne mushindu wa kueya kumpala, leur temps était accompli. Diba adi tshikondo tshiabu tshivua tshikumbana. Et leur fardeau dépassait ce qu'ils pensaient. Mpindieu bujitu buvubu nabu buvua buhite ne lungenyi luabu. Donc, malu atudi bambule tshilolo etshi, malu usangana muana mutekete kuisu konso eku kukadi minyengu, bungi bua malu adi muambula, malu usangana mamu tshiena nsongakaji bidimu bikese, umutangile kuisu lungu muamba anu ne mamu wa 55 ans, bakuambila bidimu biende munyi momu anyi, bungi bua malu. Isalele wakafika mu tshihidi tshia buena tshivua udisangana mpindieu atshi. Kadi bavua benza bishi? Umvua. Leur fardeau dépassait ce qu'ils pensaient. Dikenga diabu divua dihita ne muaba uvua bindila. Alors ils se mirent à prier. Ke bobu kubanga kusambila. Adi malu atutshiokesha, adi malu atutonda, adi bena Midiyana batunyungulukila, tudi tubanga kusambila. Amen. Umva Branham udi wamba. Branham udi wamba nunku. Et quand le peuple se met à prier, Ne diba ditu tshisamba tshia Nzambi tshibanga alors Dieu se met à entendre. Ke ditu Nzambi ubanga kumvua. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? Bua kumpesha amen anyi? Lorsque le peuple se met à prier, Padi tshisamba tshibanga kusambila, Dieu au ciel Nzambi ku diulu se met à entendre. Ke adi ubanga kumvua. Notre Dieu Nzambi wetu n'est pas un sourd-muet. Ki nkama ki mpudi Notre Dieu a des oreilles pour entendre. Tudi ne matshi bua Il kumvua. a dit: créons l'homme à notre image. Tufuka muntu mu S'il a tshimfuanyi créé tshietu. l'homme avec des oreilles pour entendre, Wapesha muntu matshi Dieu aussi entend. Yeye ndo tumvua. Et le seul langage que Dieu entend mieux, Tshiakuidi tshibole tshitu Nzambi c'est le umvua. Langage de la prière. Disambila. Le langage que Dieu entend de vous, Ngakuidi udi Nzambi umvua. C'est le langage de la prière. Disambila. Quand le fardeau devient si lourd, Padi malu akunemena. Quand les choses deviennent au-delà de tes Padi capacités, malu akuyitshila tu dois te mettre à prier. Banga kusambila. Branham dit, Nzambi wamba ne. Quand nous nous mettons à prier, Patudi tubanga kusambila. Dieu se met à entendre. Nzambi ende udi ubanga kumvua. Diba dikuabu, Abrahama musela Agar. Agar kawu muchoka bamwihata Agar udisana muchihela ni mwana utata ni nyota mwana sokufu bwa nyota ya mai akakutata ti bwa chinanga ja bumamu akakwamba ni chene bwa kusomba kumona mwana ya muji ufuta. Il y a des mamans ici. Kudi bamamu muaba eu. Bakatu bela menji misangu mikuabu bua kudienzela bibi amu tuakumona bana babu bakenga. Ne tshiba tshivuaga wenda uya wele meji ni tshiena mua kumona muana eu ufua to. Muana wabangi kudila muadi. Ishimayele wabangi kudila muadi. Ishimayele kamumanyi mushindu wa kusambila to. Ishimayele tshiena tshivuyi mumanya tshivua ne kuasa muadi. Ishimayele uvua udila. Bualu Ishimayele uvua mumanye ne, kudi tshikuvula binsonji. Ishimayele uvua mumanye ne, kudi tshiakana mianda. Ishimayele uvua mumanye ne, kudi Nzambi udi mufuanyine kumvua ne mikemu itudi tutua munda mua muoyo emu. Imue misangu kuena nansha mumanye kusambila to. Imue misangu kuena nansha mumanye meyi a wewe kuambila Nzambi mu disambila. Kadi vuluka muana eu uvua kayi mumanye disambila. Yeye bamulongesha anu mu kalasa alfabe. Yeye enda muikale ne malu bamutonda. Muana kuamba ne, Ndi ne malu, ndi nkeba ne Nzambi eu andamune koku malu anyi. Kadi tshiena mumanye bua kusambila to. Ngenze munyi? Muana kuamba ne, Tshiena ne tshingenza to. Tshindi anyi ne bua kuenza, ndi mbanga kubala anu maleta au. Nzambi wa mu diulu eu, Hallelujah. Nzambi wa Branham eu, Nzambi wa baprofete eu, neangate maleta au, yeye kuenza biambilu. Mu biambilu abi, neatule miaku idi mikumanangana ne bualu buanyi. Dilolo edi, Nzambi udi ujinga ne umuambila bualu buebe. Amen. Et quand le peuple se met à prier, Tshisamba tshibanga kusambila. Alors Dieu se met à entendre. Adi Nzambi ubanga kumvua. C'était le temps pour la parole de Dieu de s'accomplir. Tshivua tshikondo bua di dia Nzambi kukumbana. Et alors, Diba adi. Quand Abraham et Jochebed ont vu qu'il était temps pour la parole de Dieu de s'accomplir, Kadi Amram ne Yokobede bamona ne diba dia di dia Nzambi kukumbana ils se sont mis à prier Dieu. Kubanga kusambila. Et généralement, Ne ya tshibidilu. Ce sont ceux qui prient. Anu aba batu basambila. Nikeba ne ujuka kulu mpindieu. Umvue tshinyi mbala etshi. Généralement, A tshibidilu. C'est où même? Et généralement, A tshibidilu. Ce sont ceux qui prient Anu aba batu basambila. Et qui ont les fardeaux, Ne badi ne bujitu. Ce sont eux qui reçoivent quelque chose. Bobu ke batu baheta tshintu kampanda. Toi qui pries chaque jour Utu usambila matuku. Pour la bénédiction de cette église, Bua dibenesha dia ekelezia. Toi qui as les fardeaux Udi ne bujitu. Pour l'avancement du royaume des cieux, Dia kumpala dia bukalenge bua c'est vers toi ce soir Udi wewe dilolo edi. Que Dieu va livrer quelque chose. Nzambi ne bua kufila Si tshintu. tu as les fardeaux Wewe ne bujitu. Pour la guérison de ton corps, Bua londa ula mubidi. Ce soir, Dilolo edi. que Dieu te donne la guérison. Nzambi akueshe londa ula. Si tu as les fardeaux Wewe ne bujitu. Pour la bénédiction Bénédiction financière. Wa makuta. Que Dieu te donne l'argent. Nzambi akupeshe mfwalanga. Alors me dit, Branham udi wamba ne c'est le temps pour la parole de Dieu de s'accomplir. Tshikondu bua diyi dia Nzambi kukumbanadi. Amen. Amen. Alors me dit, Branham udi wamba ne ce sont ceux qui prient anu aba badi basambila qui sont ordonnés par Dieu à le faire. Ke badi Nzambi mutumine diyi bua kuenza. Diba divua Isalele ulomba bupikudi kuvua anu bantu babidi, Abrahama ne Yokebede, mulume ne mukaji, basambile ne Nzambi dikenga dia tshisamba tshiebe diatondi. Nzambi, bantu diebe bende banyema tshimenga etshi. Haleluya. Nzambi, ekleziya wende ushala munda mutu. Nzambi, kolweza ko kutshitu kampanda hatangidi. Nzambi, bu mudi bantu aba badi bambula bujitu ni badi basambila dituku dionso mu nzubu muabu, ke mudi muhikudi uhatukila. Amen. Muhikudi wa église eu, homme d'affaires munene wa église eu, nikala wewa. Amen. Eh, mwana muli musemba mundengama nyingamba homme d'affaires munene wa église eu nikala wewa. Amen. Bwalu wewa kudi mwambula bujitu bwa église bukumoyi, bwalu wewa kudi washingila pasteur bitu bilenga. Nzambi akuvishe butu bunena dilolo eci. Nzambi wakatuma bikololo bitumina Eliya bya jiji. Udi Nzambi wa momumu, udi Nzambi wa momumu dilolo eci. Udi ni banjelo ku mudimu wende ikala bikololo nyunyi mikoyika Nzambi muyituma nibikale munyi ni banjelo dilolo dia lelu eci. Nzambi wa tshikuji tshia mudilu atuma banjelo ku lubanza lwa muntu ni muntu. Amen. Dilolo dia lelu Nzambi wa Isaka Ntumba atuma banjelo munda mwa lwendu lwenu. Amen. Dilolo dia lelu we udi muye muabe uni bwalu tshiena mubumanyita bumu Nzambi butuma bikololo bitwatshila mwena mudimu wenda bya jiji. Wewe yumu misango kwenda dijinga ni bya jiji ta udi dijinga ni franga bwa kuwatuka mu tshifuchili. Tshiena ngamba badi bakeba makuta akufuta lwa yetu, bwalu twetu katwena bampika ya bena mijana to nayingambile badi bakeba mpangu. Nzambi wa momu mwewu, Branham udi wamba ni mema Branham munda mwa lwendu lwanyi antu dijinga ni franga tungaya kubinu emakwambile wachendelele. Nzambi, Nzambi nyike bafranga. Branham udi wamba ni Nzambi uhuya kudi muntu bukwabu mwene bitu kubiraza umwambile ni mwene mudimu wanyi mwaba kampani udi dijinga ni franga. Tshilolo eci Nzambi udi ne bikololo. Amen. Tshilolo eci Nzambi udi ne bikololo. Amen. Tshilolo eci Nzambi udi ne bikololo. Nzambi atuma tshikololo kweba. Amen. Nzambi atuma tshikololo bua londo lweba. Nzambi atuma tshikololo bua londo lweba. Nzambi atuma tshikololo bua lulelu lweba. Amen. Eske tudi bua kuenza pinjeu commande? Eske tudi bua kuenza commande bobu bua kututumina tshinyi tshiwahangila ni benze bimpe bobu bua kututumina tshinyi tshiwahangila bua twetu tuenze commande, twetu tuenze anu commande mushindu wa lumu kutuwesha kimwalu wetu to kati tulolu eci Nzambi ni yetuma banjelu ni balo bende babenye bitu muchibamba lwenu. Banjelu bakaji batula, banjelu bakaji mwabeu. Amen. Banjelu bakaji mwabeu anyingamba banjelu baji mwabeu. Wewe udi musombao banjelu mu banjelu ba Nzambi. Nzambi udi ni banjelu banganga buka banene. Nzambi udi ni banjelu ba finance. Nzambi udi ni banjelu ba sécurité. Nzambi udi ni banjelu ba tshitalala. Tshionso tshidi wewe natshi dishingati Nzambi mu gouvernement wendu udi ni banjelu. Tshilolo eci mwanjelu wa finance akwendela bwenye, mwanjelu wa finance akwendela bwenye, mwanjelu wa guérison akwendela bwenye, mwanjelu wa lulelu akwendela bwenye. Chini chiwapangile. Chiwapa. Comme